borim za akciju, pravimo distrakciju, San Marino gledamo kao organizaciju, MM, IM, MS, 13, DSM, SSBLZ, ideš, prava je diverzija, u glavi je tenzija, ako praviš probleme, odmah ti ide penzija, 7 noći, 7 dana, grizu kopi rana, ovde je kao Panama, upravljaju parama, direktor Matijašević drži pod kontrolom, šta radi dok si broji pare tu za stolom, ako praviš probleme, napunit će te olovom, ne pokušavaj da podmetiš ga lovom, ajde beži, SMPDA reži, zebija ja jure, ako smeš probaj ti da bežiš, a posle ćeš da se težiš u zatvoru, nako svežiš, kada izađeš napolje, nećeš nikom da se smešiš. San Marino, prava organizacija, San Marino, neobična situacija, San Marino, boje okupacija, San Marino! San Marino, prava organizacija, San Marino, neobična situacija, San Marino, boje okupacija, San Marino! Na čelu bio Janjića, Janjića više nema, Dimijeve komande koda padaju s neba, sa Stivom je uvek šega, Brko Niđa, grad je ekstra, kad idemo kolima neka ide pesma, San Marino uvek tu je dobra akcija, biti ovde to je prava satisfakcija, ajde sada da čujem nek peva cela nacija, San Marino to je ta organizacija, znaš gde se nalazimo i kako se snalazimo, dođite vidite da li se pronalazimo, molim proverite da se ne zavadimo, jer nikom ne želimo da navadimo, San Marino, prava organizacija, San Marino, neobična situacija, San Marino, boje okupacija, San Marino! San Marino, prava organizacija, San Marino, neobična situacija, San Marino, boje okupacija, San Marino! San Marino!